Hello, em mắc mắc cá thua anh công lộng chặt đầu ta sẽ thấy cầu cắt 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 cái chừng ngày cái này xa thô lực đại thoại bệ lộng chặt đầu. Hello, cái này lư đấy đấy, cái này lư lộng chặt đầu nè nè. Đôi chiếc lư sầm lên nhưng mà không đâu khác đâu. Xem đồ đó, xem cái kênh cầm thì đó lòng chắc rồi. Cái này xa thử tên, đôi thông mà đa chân tới từ tù là bánh hà bị nhận nhóm hay bà đạp nhận nhóm cầm ai còn mà xa cao bên tệ. Cái này. Cái này. Chắc nhóm nào xa một ca, hôm bì lòng chắc rồi đồng bày từ tù lúc bọn tôi xa tay mà đó. Chúng ta ăn bố á. Hello. Chúng ta đang xong xa bòi một cụm. Còn cái đây cầm bị kì dùm ngái hình hình. Chắc phải anh cùng đó mà chắc thú phong. Cái nhóm kia sang nơi vọt có cố sụp nón khai và nằm bóng. Nhóm cả này tôm bà kênh tùm nụ đó mà chắc cố mũi. Ta ở bây tư đại kỳ tù bát mình, ở bây tư đại kỳ tù bọn tù tha. Mình mẹ lỡ kê ớt. Tư chư rừng bạc bọn tùm mẹn tì hay tùm nụ tì tí nụ cư. Cả tì xa mày có ơn mấy miên thì khổ. Mùi rút tay trong sách rốt bị bạc mình. Phơi tam vị này cho nên mình vô bị bệnh áp bị thòm. Còn cái rong tam sầm đại kha chỗ nhẹ ra ta chất robot khốn nâng rối thoát tục bàn. Còn cái trong cái này chúng ta sẽ ra chất đòi chỉ thị nè. Thì trong cái này trong cái này tôi ở quân trú tại bàn thì chúng lại không mùi ai trong cái này đánh bàn bốc nông sạch là đi thầy. ที่ครูดอกประยาวสำคัญของพ่อสำหรับยมประกาศแม่ให้ไม่อายความแมนที่กลุ่มครูรอสำหรับกฎหมายแต่เงินการกระตันอยู่ชั่วแรงปุ๊บนะยมประกาศแม่ปุ๊บสายฟังกลุ่มดีมาสการเลยจำรานปัวน่าสมความกลุ่มคนใจควรเจริญชาติส่วนยมน่าสมความกลุ่มองครูฟังเต็มให้ นะสมประเกณฑ์สมโนในขนมโลกยังไม่เรียนวิจิตรนะเดี๋ยววิจิตรเราโลกวิจิตรเราทอไอ้เนี่ยไอ้ท่าน้องตาแต่สวัสดิ์ไฟโรลีดการะอินจังประสาอินจังเออเรียนวิจิตรนะไอ้ทายกสมุทรประสาปานบานทำไมยกมุทรประสาไอ้ในขนมโลกปุตตะนะเดี๋ยวในขนมโลกปุตตะนะ ก็เรียนแต่ทอมาคือวิจัยมวยนาเทียนไอ้เราทำเรียนแต่ยังไงอินทรีย์เทียนไอ้เรียนเล็กน้องน้อมยักษ์กันกับพุทธศาสนาเรียนกุศลคลาสโลกโยคืนประศึกษาวิจัยไว้การมันมานประดับเต้าก็วิอัปยาวเทียนเราให้ที่สวัสดิ์ไปการวิจัยนะแต่ให้ยกกำไรจากบ้านเดือดระไร ทำไมต้องใช้ที่เสียบานเทียนไอ้โดยตัวเชื่อชัดเจนสักไอ้ฉันด้วยท่าที่ทำบ้านขนาดนั้นเดียนเป็นสัจจะนัดนี่เดียนได้รักษาอันรักษาอันถอมไม่ขาดรักษาอยู่ยุ่งชัวร์เดียนไอ้ที่ทางจังเกียร์เดียนไอ้คำองค์เชื่อหนุ่มหรือฟ้องท่านเลือกลองบทประสาทนะผู้สักตาวิเชียร์เราเบียดนะนำไปรองกะจากกระเป๋าบานเดียน ก็อ่องช่วยกันพลื้อเตียนสมอปกุลสมตรายคุมเรียนสมรานสมรานปุริสมรานโป้สมรานโป้ยมเนยช่างไงปีวัดจุบัติยมนะทำไมจีเวียงกาเมียนสมเลยยมคันโจมาวะในยมประกาศนาเมียนจึงเล่าในกรมสมประกาศนาเราจังเสือพาในกรมสมประกาศนาเรื่องบานเลยอะไร เป็นตาลูกจุดต้องไม่รักลักดูดอกหลวงวัดสุดเซ็ตตามมีความรู้ในระบบประสาทอาเซียนแต่ละในตัวได้ขัดหลักหลวงตรงนั้นตาตัวตัดอะไรต้องจัดจุ่มแล้วจุ่มแล้วปัวยมนาสมนาสการปีไงวันเช้ายมกันนาสมนาสการสมบูรณ์ยัง ไอ้ที่ประท้องเชิงมนาคมมาสการจิมโปเรียรัตนนาฏไตรดึงไว้ลอยสุดใดกรบหนึ่งลอยสุดใดเกศไฟ
อขย่มกันไอ้จังเงี้ยสุนัวตัวเตอร์สมจักรู้ท่าปีองคุลเมียเอาองคุลเมียนั่นคือสุรับมนุษย์ชรอนจิตจิตหมอปอนมาเรียนตายจังก็ใส่ผมทำได้องคุลเมียสุรับมนุษย์นั่นมันตัวพอลจังกันนะมันอาตามันห้อยย่อยองคุลเมียจังกันนะกันนะมีมันนั่งสมัสการกันนะนมัสการเลยจำรันโผโยมนายช่วยพี่มันสมันติโยมกระทั่งกองลุงลุงปีจงไงเขาสรุปเขียนบทนะสกัดทางกองลุงจากวิธีกรได้สรุปคณะซึ่งคณะสังดูสูตรลุงจากครูบรรสมนูโดยตาเตยบรรดาสรับนองโลกสรับมวยหน้าในประสาทอดลงอดลำหรือสรับจังไรติดตีถ้าไว้ได้ทมเลเกสนองโลกติดไว้เปียสระกันหนึ่งเปียยอกจมแปะเปียหนึ่งมวยหนึ่งมวยเงียนในโดยบันดาชาสมหลงจักรู้ในตาบอดร้ายดังไอ้ยำกันนะบานยวนหนึ่งบานเกี่ยวมาสำหรับปฏิบัติทองยำกันนะสมเป็นบ้นหนึ่งสมกราบไหว้กับกรมเลี้ยดังปีตะอังสมอประกันสมานโพลีเอลการจัดตัวในปปอนโทรศัพท์ประมาณที่พระมปปอนให้กระยังตัวตัวบ้านประมาณที่พระมสนุจังยมนัตมาเพียบสมอาในการจัดตัวโทรศัพท์ปนังกันกรรมวิธีบรรทบยมคณะสมอาตเนนิมนลมจักรุคณะสมรัตเนนิมนลมจักรุปนัสสาธุปนัสสมทวดแต่สมเลงสันตัวตัวบ้านนี่นะทำกันนะประตูบานสำเร็จจบไปนะสาธุจ้ะที่ประทอมสมนมัสการถวายบังคมจุมปุ่นปนเกลตั้งใบสมนมัสการจุมปุ่นไตรสองกรุปธนานุกรัมเทระนุเทระกรุปองหยิบยมปุตตบริสันตังอ๋อหนึ่งสมแต่ในยานปีปองครูธรรมิจาประจำกรรมวิธีดังใบแบนเรียบจำในกรรมวิธีโดยสอบดองทั้งนี้คือทั้งไงศพตีมาภัยใบข่ายสี่ห้าชั่นนำปีปอนดับใบตรงนั้นทั้งไงปีร้อยข่ายสระบชั่นนำสัญปัญญาสัพพสักไรปีปอนประมาณร้อยห้าสัปรำปีเรียงรอทั้งไงศพจากปีมองประมปีดำมองประมใบช่างประกาศธรรมเพียบมีอันโอกาสโจมอกจูบพระเทรานุเทระเนียนโยมปุตตะบริษัทตามไปเยอะวุฒิชุกอลยานมิตรขัดบัตรดำบ้องให้นักสายบรรทบต่อเตอร์วุฒิชุมกุลสวรรค์ขัดโปรเซตหนึ่งมังวุฒิชุมหาสารขัดกำบงแจมแล้วโจตัดออกปัญหาแต่มาดองปัญหาเมียนชราไงนี้โดยสารเมียนสำนูต่อตามตัวสับพ้องให้เรียนสมนูตามปปอนเฟซบุ๊กก็สัวมาจานมันดังถ้าบ่อบานปนาเด ตีมุ้ยเรียนมันดังถ้าไปเข้าที่สามมันเด็ดเด็ดปองสัวมาถ้าเอาไว้ตัวจีตัวบ้นเอาไว้ตัวจีตัวแบบบนหนึ่งแบบคือนั่นเลยเจตนาเจตนากรรมเจตนาเจตัวกรรมนั่งเจ็บบนหรือแบบไอ้ใบยังปราบเปียบนแบบไอ้ปราบเปียจำนวนถ้ากดซ้อนหนึ่งแอกดซ้อนจังใบยังสักแซองถอยออกตื้นในขนมกดสลากดซ้อนละกรรมนั่งเมียนภายในแบบแอกดซ้อนนั่งเมียนแอกดซ้อนละเจ็ดดอกปีเจตสักได้เจตัวแบบสดนู้เมียนดับบุญนะหาทายก็สารจิตสักเนาะตั้งแต่ใบยังในใจนกนองจะตกบาสได้จะสร้างประโยชน์นั่งเมียนจิตสักตั้งเอาเวลมาภัยเชียงภัยไปล่ะไอ้นกนองเปียถะบ้นคือสำได้ตัดดอลก็สารทัวตั้งเอาหาก็สารผมใบรูปาวจระก็สารแพรมอารูปาวจระก็สารบุญโลกุตระก็สารบุญเจตสักสามประโยชน์ตั้งอ๋อสามสับไป
nâng bờ riêng thì dây cái đó là ông thua có bên tế thì dây ở nghe một bình máu cứ nở lơ chia tình là cầm xâm lạch từ chia ông bơ tam tờ cái lâu về chá nâng lơ chật còn là nâng xoay khlấy khlấy hơi miền đi tiên ở đường thì khó chọn sắc rồi tới ban Prasama Samput tuôn miên thảo ý ra xa chất nẹ nâng ruột chả tục bàn chất tăng cột tăng sức hào và hằng cả cục cồn chất nó mơ nó sẽ đầy sọc ta trâu ra xa dặn nà đầm bay châu tự đo ca ra xa chất nâng người dân trâu qua thật ta sọc để dân và thân nâng thật chỉ sọc ấy bị bố sọc miền tì ná hay thà xa mi sử sọc chỉ mùi nâng amis cứ việc phân chỉ mùi nâng phải chạy buôn trọc xâm bát để xa bài sọc cục dục này càng sọc xo mà nó chỉ mùi nâng rụp xâm lên xe rụp họ thật bé nâng chỉ sọc mà bếp hay thà xa mi sử sọc ai sọc mùi bài tiết nó cứ nị ria mi sử sọc chỉ sọc bán bác chạy nâng amis mình nâng thà mình việc phân chỉ mùi trọc xâm bát kì chứ mùa ca rụp xa rộp án ấy chẳng ngọt cứ chụp ca phốt nước phiếp còn qua lập lâu chật từng buồn chẳng ca rửa xa chật nếu cứ đầm bấy chô tụt đó này đem đi sửa sọc nâng ai ca rửa xa nếu mình bên rửa xa mình ỏi về trạch từ nà tam ẩm phở chật có tê đá cứ tam đàn vía nè tam đàn vía nếu khăn ông thơm ập bó tọt đặc thá phở ông xung đai nhầm vi ca bật phía đôi chìa tầm bốc miền ruộn bà mũi hơi sạch tình xóng vì chinh chú nó không tầm bốc tầng ọt nắng cứ tầm bốc tầm phía bà mũi nắng đôi chìa phần nế trái chìa bà mốc ảnh đát cái chật phía miền bà mũi nắng hơi dừng nhọc ruộn bà mũi tiết tớ hơi tục tầy ruộn mũi nâng chấp sạch tình xóng bàn nhi này dễ ban từng vị này từng này sa mật thà cam mật thà rứ co vị pa sa na cam mật thà thọ mật đa chất vi mật đa trạch từ căn thuyết tiếng bồ mui sọp khana pe tai mui khana nực tê mà chất tam thuyết này cá thuyết đã tới có vi mình cá chất tam thuyết tự chi cá thuyết đã tới tiết có vi mình cá năng chăng chăng vừa ở miền là vậy khao vị ca tam đan chất tê nực nong sự tập thán cứ tô sang về chất tăng, tô sang chất tăng đập bệnh nhiệt tệ chất bảo cóp để tô xạ nâng có đấng chí ba tha chất bảo cóp để tô xạ mô hàng về chất tăng, mô hàng chất tăng đập bệnh nhiệt tệ chất bảo cóp để mô hạ có đấng chất nâng bảo cóp tờ đòi mô hạ hơi rìa kèng về chất tăng, rìa kèng chất tăng đập bệnh nhiệt tệ tư tam đàn đăng thảo chật nâng cầm phong tay bà góp tựa đòi kia kia ôi khơi trăm tay kia tu chật bà chạ sạch bục cô lần mên chỉ dường ưu tiêu cầm phong tay krau tuyên cả đòi xin kết mơ chật đó đăng thảo chật miền rộp bù hơi chật nâng bà góp đầy tổ xả hơi mà là hơi vì ọt miền ca gom trô tế bì bố sự tệ xma đã đầy cạt lạng nộp bê nâng về trái cầm chật bóng nâu xịt đầy krau nâng tư vinh đòi hệ rệ ao tập bạ chỉ đàm vấn đề ca đại đại sa chật mình ban nâng mau bị mình ban coi chật nâng tha trầm tài chỉ chật dường pro can chật nâng tha chỉ dường miền đường rào ấy tới dường khăn dường cào tới thay dường nè khăn đói mình ban đang thay chật nâng cầm phúng tai pro có từ đói tù sạc chẳng nè bạn chỉ chật được khăn cào tục về mình ban nâng nếu bạn đang tha chật nâng bị chìa độ bỏ mùi đã tây cào bị dường hay chật nâng cầm phúng thì miền độ bua đói tù sạc chỉ đào nâng anh nâng dường admin ấy tụ cầm tru về cả tề, bên này chân nam mưa, bên này dường on chết chìm bùi nam mình nhé, mau pi ca bậc căn thà khuôn ai nhường ai, cái đường bậc căn đấy mình men thân nhẹ che thua nhẹ mình che thua tê che đòn nào cả đôi, tất cả na bật nứt sạch tệ sam bạch chuyển nhẹ hói tụ bay chỉ tê sna đập kê bản na cả đôi, tây vô chết một thôi chỉ khuôn ai khăng ai, đôi hoàng ấy nhường nhẹ thua cùng khăng tham gia sờ bao mà. Nè thổ cái đây, nè riêng thổ cái đây, thầm hành dây cài bài tích tụi nâng và càng thầm hành nâng biệt biên dây bạc bò bạc ấy
bởi nẹ thô nâng bật chỉ nẹ thô mấy bởi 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 nẹ thô mấy dương lưu mình bình chất nâng chất tục thay chỉ ạ của sao bị bại ấy ẩn thua sâu từng cầm pi vân đo đo rương mà đo mên tên ẩn mên thua sọ và càng chí ưng nẹ ẩn riêng thua được tiệt nâng chẳng hãy thà nẹ riêng thua nẹ bạc để bạc thua dương này dây thà nẹ bạc để bạc thua nó vừa khó bạc ra hay vừa miên nẹ ai nà ra tết nông lộn ní miên trâm thì chất chết ở sạc rù bần nâng ấy nẹ riêng bởi dô thua vừa ẩn miên riêng từ tòa ấy chỉ mua nền nhà thì dùng bay presamel samput của ông phải nhặt vì đây mình nói thuê ba mình nói thuê ấy cứ đòi mà hai cả rồi nè thế vì mình tụt tòa chỉ mua sạt lốp ấy mình men tụt tòa chỉ mua sạt lốp ảnh on chặt nè sạt lốp nên mình trôm thuê ác cọ lo do thuê tại ác cọ ảnh on chặt nè men chẳng thế riêng khơi sạt lốp thuê ác cọ hay của ông prap tới ảnh đang thuê việc học thế đòi xả ấy để xả mà hai cả rồi nè men tụt khăng ấy được dân thành côn được chập lờn chẳng vấn dân tụt prap nó men tụt ao côn ngọt vậy nè cứ mình chọn cái côn cổ thanh nè phần năng ấy phần năng chớ miền tràng to được tiết sầm nô lâu tràng đến thời nhôm ba sợ mà nè xuồng pi bị chia miền tràng bị chia pleu lộ pleu thua bộ cổ kha riên cứ thay đo được ban rồi lôi rồi cả ban bản riên hay bật thay riên chặt chẽ được sắc nâng vừa mình miền tự do trở vây nâng à hay ta cả sắc xa được nông của Phật Sắc Na ni sắc xa rằng là đời xa anh chân hơi ban chỉ Prasama Samput Prang Truong bằng cao đời miền phết phết nẹp bu hết nè phết nẹp bu nè ôi sắc xa, ôi khlăng ông bì bút thảo vát và bỏ ông cổ rô bỏ tị bạch. Ây bởi xâm rạp cổ rô hò kỳ rìa viết nâng bỏ ông mân tân bằng riêng áp bì thòm hò nâng tổ bông lao yô. Mơ anh nà thạ bần đề cạ sẽ thấy nâu chịt bỏ ông mà chỉ vết mên đai bàn sẽ đạp bệnh chịt ở sắc ấy ná, ọt bỏ nâng. Bỏ nâu cổ rô hò nâng vừa chịt bô kịp bò lạc ra ơn. Chẳng tư bỏ ông mân toàn miên nẹ rạp tần nế có bỏ ông mân xâm đài. Đó là lúc sẽ thấy có chút sạp tới và đàn tâm bệnh ảnh bệnh ảnh sau đây bột đại tử chúng ta anh vẫn dồn quát nữa cả mình bật khăn được khăn ông rù bật khăn về tình yêu khăn ấy chỉ đám nó còn sợ thực nên hay bệnh ảnh bệnh xu lúc sẽ thấy hãy đây có dùng lúc khá chứ rư tế nhầm cái này ọt khá chạy tế hay lúc sạch đà như vậy thật sự có một sạch đà cho mấy bạn dùng dùng nó cứ thả nơi chết của ông dù hai và ông mình đã ban sầm đại như đường năng prap của có họ sợ đường áp bị thòm năng ban sầm nôm po và đam nhà từ thật sùng và ông sầm đại anh trai cho đào phụ career việc phong nét liệt việc so phong cùng miền con lập bột kha miền ca chli dù ban ban và ông sầm đại đã rất mạnh tay miền chỉ cô đau và ông sầm po có họ đấy chụp có họ thằng và ông sầm đại để kia tha ấy thầm ở đa chẳng mơ tam bộc vật nó chẳng vấn đề mình ban đây tha riêng mình ban đấy ban tại cơ hội nâng tư cái chỉ chăm chỉ vật chẳng tư tịch chơi vị trí loại được cho nó hơi ban chia nơi khnông và thầm ở bát kia tha mối và ông sầm đại tha atta nang chế bị dân chia nhi ra khai dạ nắng sờ ra khệ tàng tân nạ manh nhạ tà răng dìa măng và đại chia kế dạ bán địch tàu bơ bỏ ra đăng thà khluôn chỉ tì sờ lanh rồi bỏ khluôn gặp bấy tùm nục bầm rong khluôn nâng nực nóng bản đà vây tăng lại bấy vấy nạ mùi bật thò mở vây mạch châm mở vây ốt đông mở vây rứa gặp bạch châm mở vây nóng phải át được cả thà ban bình chạy thành chế thà bơ nóng bạch thò mở vây nâng một toàn ban thơ của sò lại tê anh ấy bà ở đó ná mến tàu ấy thơ hình chấn ấy dừng đập về ở ban ba và thầm ở vây nâng mình toàn ban bằng pin của sò lại tế lúc đó mà chơi ở vây nâng trâu thì thưa bị buộc cái này lo thà cả nô mình và thầm ở vây nâng cho sắc xa vị trí chỉ đẹp xem xin là bây giờ chồng chỉ vượt nô ấy đó từ mà chơi ở vây nâng trâu thì thưa ấy bữa tham mà chơi ở vây nâng mình ban thưa tế
lúc đó bắt chăm ở với trâu thịt phơi cày lô thả mà chăm ở với năng lại từ đầu trọc sầm bát để chăng tới anh ấy cày lô đấy không lẽ cái này phần ba phần ở với nãy trâu thịt phơi đấy phần cái này mình chẹn chăng ai hơi vị trí đầu trọc sầm bát đang trâu thịt riền phần ba mình riền tế co mình ai chỉ chăn ở dân ban nơi sầm bát chăn khang lơ tiệt bàn đài nơi không phải giáo dùng miền bay bậc ca bởi do chi muối cứ bởi do bạch chụp bắn hay thà tết thẹn tham bị cắt thập giáo tết thẹn tham bị cắt thập giáo nắng cứ bởi do bạch chụp bắn sầm rạp rùa nè bà sơn bởi dương bồng pin bởi do bạch chụp bắn mình ban tới sông bay tới sấu coi ra xa mình ban đấy bà tự phơi ở cha cả nã cam ca ấy lôi lôi qua trà lâu nung để xa ấy để xa ớt miên mục là bo trầm trừ ấy đó là phê ở miền mộc lộ bò ấy trầm trứ từ can lôi vót dù từ ở lôi càng nghe cầm miến ấy cầm miến lôi bình đấy lại lõ bằng bàn ấy với bà bạc là bà đây nên nhà khá thế mà mẹ thà từng ở thế bà thà vì ai từ nâng hay từ đam khía từ liệp thuộc ban lâu vót nâng ban tràn ban tịch ban ca rộp an tràn ban ca rộp an tịch ấy nhà khá ai đó về ban can đó đọc cái đạo vật chân tới con chẳng bàn tới tụi bây thôi khóc phần này cái chẳng ơi chốt lên chẳng chốt của chốt tới hồ lôi bản nấu nướng hồ lôi bản chắc bực kia miền mộc là bò kia miền càng gì thứ ơi chốt đối ơi kia sầm ra chứ kia miền tụi chẳng ai mà ăn tới à càng gì vật nữa ấy đó này ở miền à càng gì hàng khảo với khoản bao chiêng nướng cầm mang luộc đi nấu nướng ai này để cho nên cầm mờ nghe bây giờ phải chụp bàn lại sao bây giờ phải chụp bàn nè อุทธานสัมปติឲ្យប្រឹងប្រែងរកទ្រព្យសម្បត្តិប្រពុតបរិញ្ញអញ្ចឹងយើងទៅបរិញ្ញឲ្យឲ្យខ្ជិលមិនឯណាដូចជាការរសាសិលអញ្ចឹងនេះនិយាយក្នុងភាពជាគរាវាប្រសិនបើអត់មានមុខរបរអីត្រឹមត្រូវអត់មានការងារអីសុចរិតទេអត់ការងារទៅរកស្អីទៅបិណ្ឌបាតបានណាបានទេហើយដល់ទៅអត់មានការងារ vì mình ấy mình mau tới đám càng nghĩa lột rồi ngày đừng tịnh tịnh thật tử tôi càng nghĩ em bán càng nghĩ em bán tới đám tê sna cho mùi lột đài hãy thập sọp sai sát sna với sọp sai sát sna mà buông máu hãy chăm bạch sắc thử ấy hãy thập buông năng lỡ ấy vậy tôi bị chè chô đo tình năng nâng ấy để thầm anh dễ thao vì ổn miễn càng nghĩa sao chỉ rách riêng tới chung ca buông thơ riêng tới chè thật thua mà mục hay là hãy vì ở ban lẻ bóng từ tam mà quay để khuôn riêng với chia flow ro stop sầm bát thom mà đá ở miền kế chậm chỉ vận cát miền ấy miền lần của sự tử rầy lôi tử bàn khang chậm một quân tử thế thơ mệt khi bị chỉ bốc chỉ bao đấy đừng thà càng nghe nó càng nghe lộ cái càng nghe bớt sợ bốc chỉ bao pin bớt tay hai lần nữa dừng buồn tụm mơ bớt tay kẹp hóng phun mì ấy mới chừng tụm mơ tịch mới tờ phương mích kia ra chân ai xung quanh kia nâng kia đặc nông dàng mích và xong miên tầm lây dàng mích hãy bởi thả thầm anh dìm nè ấy nhưng chơi tự tu sở nè nư và tê phu miên mà đón nè bà ra cho xong kia chân ra nè chế phần nè cả đó ta sắc mà vĩnh kia đăng ta kia thật lệ một hệt thọc tiếp kia mình thật đàm lột kia thế kia nâu bị cởi lột vĩnh nè thầm tự chồng thầm ngay kia bà lòng bày đọa cru rồi bỏ lột ọt hiền kui smile dì mùi sát tết nè kì nó tập điền lộc bàn chẳng vấn đề cái ở căn a sơn nè smile chỉ mùi bơ xong thế dùng bảy tập bơ xong chỉ cồn sắc cả đời nâng ngay thua cả rục phần dương là lâu nấy chồng ơi là lộc sập bẹ tiền nó từng bị lơ đo cầm bàn lộc sập bẹ nó là nhâm rục nè lộc nó có miền đằng cho lấy đây ở đằng tu này bị bắc luôn ai nâng chẳng cái này mà bỏ sai sầm lùa bỏ nhóm rương vị chia ấy cả đời, ôi từ dương riêng đầm bay pleo sa chật đôi chỉ phía xa đôi say ní, dương chừng yết chừng all pe chừng cá khơi lục riêng phía xa ấy nưng nhét nhôm từ mơ nẹp ra sọc kế sọc phù miến, kru thô mui mui on nách chè phía xa bay, tay kê riêng cái mền thà ó ó từ riêng chọc tới cái sắc vô bộ quân ở đằng ó hình ná, cái nó cũng ra sát sna ná, ba cụm đất ở từ liền tích. Ba cầm đất ở từ liền tích kru thô khá năng tế đi lộc từ liền tế sna sơ đợt tha ấy thô mà riêng ấy từ liền chăng chăng xoay rô sấy
បើនៅស្រុកគេធ្វើអ្នកប្រាជ្ញមួយមួយចេះតែមួយមុខគេមិនឲ្យធ្វើអ្នកប្រាជ្ញទេគឺត្រូវសកលសង្គមឲ្យបានច្រើនស្រាវជ្រាវច្បាប់ខាងក្រៅឲ្យបានច្រើនអាចចាត់ទុកថាជាបណ្ឌិតមួយឧទាហរណ៍ថាគេលើកគោលអ្វីមួយមកនិយាយគេមិនអាចឲ្យអាងយោបល់ខ្លួនឯងពេកទោះបីត្រូវក៏ដោយក៏គេមិនឲ្យជាប់ដែរលើកតែគម្ពីរដែលខ្លួនឯងរៀនចេះដឹងតែមួយមុខក៏គេមិនឲ្យជាប់ដែរយើងលើកចុះឧទាហរណ៍ដូចយើងលើកធัวមកអាងជាគោលអាងមួយប៉ុន្តែវាស្របទៅអ្នកប្រាជ្ញនេះនិយាយអ៊ីចឹងអ្នកប្រាជ្ញនោះនិយាយអ៊ីចឹងច្បាប់ក្នុងសង្គមវាអ៊ីចឹងដល់តែមនុស្សនឹងវាស្គាល់គ្រប់កលៈទេសៈឬក៏គ្រប់ផ្នែកនៃសង្គមអញ្ចឹងបានគេឲ្យធ្វើជាអ្នកប្រាជ្ញព្រោះវាមិនផ្អៀងណាដល់តែយើងប្រកាន់យើងរៀនទៅប្រកាន់រៀននេះមួយបានហើយមួយបានហើយយើងមើលអនាគតផងមើលជាងការយើងមើលឃើញតទៅលោកកូនយើងយើងអត់ឲ្យបួសទេសប្តាហ៍ថ្ងៃកូនឆ្លាតបន្តិចឲ្យដុកទ័រឲ្យធ្វើកុយព្រោះអាកន្លែងលុយលុយបានដល់លោកផ្សេងផ្សេងកូនចាកំសឹកអីកូនចាមកខ្លួនឯងអត់ទេទាំងអ្នកទេសនាធัวនោះក៏មិនបួសដែរហើយពងខំឲ្យលោកបួសនោះមានន័យថាម៉េចដូចមកគេចំណេញទៅលើលោកអត់គិតពីអនាគតលោកហ្នឹងហើយជួនកាលឲ្យតែលោកនៅសួរថាកម្រិតវិជាដែលយើងសិក្សារាល់ថ្ងៃស្រុកយើងអ្នកណាទទួលស្គាល់ខ្លះតដាប់ទទួលរាល់ថ្ងៃនេះគឺសធាខ្លួនឯងសុទ្ធហើយអត់មានអង្គការណាអត់មានអ្នកណាជួយសម្រួលថាលោករៀនចេះដឹងទៅបានជាយ៉ាងម៉េចអត់ទេគឺសធាខ្លួនឯងសុទ្ធហើយលើកគុណដូចជាគ្រូរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពអីសម័យ8ជាង9ជាងអីនេះខំបរៀនកូនសិស្សលោកទុកខ្លួនលោកដកឪពុកខ្ញុំបរៀនកូនសិស្សសួរថាពីណាអ្នកគ្រប់គ្រងអាចារ្យគណៈកម្មការមានឆ្លោះមួយលោកមកឲ្យលោករៀនទៀតគឺសុទ្ធតែឆន្ទៈកើតមកដោយខ្លួនឯងណាហើយដូចជាអាត្មានេះអាចលើកឧទាហរណ៍ពន្យល់ដែលញាតិញោមអាចឆាប់យល់មិនថាារៀនតែធัวមួយមុខទេមកពីថ្មីរៀនចំណេះដឹងទូទៅបានខ្លះដែរអញ្ចឹងធัวចេះតែមកយកកម្ពីទៅសូត្រគេស្ដាប់មិនបានទេធัวត្រូវតែផ្សារភ្ជាប់ជាមួយនឹងសង្គមទៅសង្គមទទួលស្គាល់បានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងគឺ logic ណាពាក្យរបស់ព្រះអង្គគឺឧទាហរណ៍ព្រះអង្គចង់ពន្យល់ពីអ្វីមួយឧទាហរណ៍ដោយពោធិរាជកុមារសួរព្រះអង្គថាតើអ្នកដែលចូលមកកាន់សាសនានេះសុទ្ធតែបានសម្រេចទាំងអស់ឬព្រះអង្គសួរត្រឡប់ទៅវិញភ្លាមគឺស្ថានភាពបច្ចុប្បន្នហ្នឹងអញ្ចឹងបានជាអាត្មាសម្ដែងធัวលើកពីបញ្ហាបច្ចុប្បន្នអ្នកដែលធัวញុកហ្នឹងគឺថាអាត្មាទេដូចគ្មានធัวអីមួយម៉ាត់ស្ដាប់មកពីមិនយល់អ្វីជាធัวធัวមិនមែនពាក្យបល័យវាមិនមែនពាក្យដល់តែព្រះថាបានធัวឯណាឲ្យតែនៃចូលនៅក្នុងធ្លុងតែក្នុងហ្នឹងអាហ្នឹងឯងជាធัวដែលត្រូវសិក្សារៀនសូត្រនាំមកនៅប្រយោជន៍ដល់សង្គមឧទាហរណ៍ដូចព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនមែនមួយម៉ាត់ណាក៏ធัวឯណាឧទាហរណ៍ថាសួរទៅរាជកុមារវិញថាក្រែងអ្នកឯងជាអ្នកបង្ហាត់ម៉ដំរីឬប្រាប់ទូព្រះអង្គថាឥឡូវទៅថាគាត់សួរសិនមុននឹងឆ្លើយតើអ្នកដែលមកសិក្សាជាមួយអ្នកបើជាមនុស្សល្ងងខ្លៅរៀនឆាប់ចេះទេអានឹងសម័យមុននិយាយពីរឿងបង្រៀនបើកដំរីបោដំរីសម័យឥឡូវយើងកុំនិយាយរឿងបើកដំរីយើងបរៀនបើកឡានវិញមកវាមិនទៅខុសអីពីព្រោះការប្រៀបធៀបជាមួយនឹងសង្គមទៅសង្គមទទួលយកបានឃើញទេអាណាទៅរៀនបោដំរីទៀតឥឡូវបើយើងនិយាយថាបោដំរីតដែលហើយចូលមានដំរីណាបោយើងបរៀនបើកឡានវិញមកបរៀនចិត្តកុំជ្រើវិញមកឲ្យវាជាមួយនឹងបច្ចុប្បន្ននេះមកពីព្រោះសំបីតែនៅក្នុងផតទេករតសោតហ្នឹងក៏ព្រះអង្គសម្ដែងអំពីអតីតអនាគតហ្នឹងមិនឲ្យគិតដែរគឺបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឯងហើយបើមនុស្សមករៀននឹងមានមាយាលក្ខពុតរៀនឆាប់ចេះទេហើយបើមនុស្សមករៀននឹងអត់ទុកចិត្តអ្នកទេមើលងាយអ្នកតើមករៀនឆាប់ចេះទេសុទ្ធតែអត់ទាំងអស់ខ្ជិលជាអូសរៀនឆាប់ចេះទេអត់ទេយ៉ាងណាមិញអ្នកនៅក្នុងសាសនានេះដូចគ្នាអញ្ចឹងល្ងងខ្លៅពេករៀនមិនចេះខ្ជិលរៀនមិនចេះដូចគ្នាអញ្ចឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងឬក៏ព្រះអង្គចង់ប្រៀបធៀបអំពីកម្មឬក៏និយាមរបស់ចិត្តនឹងព្រះអង្គដំបូងមិនមែនលើកធัวភ្លាមទេអំពីពីជានិយាមក្របពូជហ្នឹងពូជអីវាផ្លែមកចេញនឹងណាឧតុនិយាមរដូវអាកាសធាតុវាក្តៅតិចធ្វើឲ្យយើងបែកញើសមានភ្លៀងរាំងក្តៅអីចឹងទៅវាធម្មតាទំនៀមរបស់វាអញ្ចឹងរីឯកម្មនេះមាននិយាមរបស់វាអញ្ចឹងដែរចិត្តនេះមាននិយាមរបស់វាអញ្ចឹងដែរគេប្រៀបធៀបជាមួយនឹងសង្គមហើយបើអត់ចេះវិជាទូទៅទេណា
kê mình ao dương tự ọp rung đó từng công cao tê sau mai ba chục bốn miền lô của mình ông để ai tự ọp rung tam sở là riêng khmer bán tự đo với xuôi thì nhà bạn điện đó na khi mình chọc từng diploma không tự ọp rung kê phải nhà bạn cái sỏi ngóp thế vấn đề thô mà riêng tới với mình và hai phải nhà này nè vấn đề với khoa tùm nục chết thì sau mai sam phút và ông chọc chập để sản thiết tàu rơ đã thở thì muôi chụp bộ thuyền nâng ạ vì mưa miệt đa mưa tụ cung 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 quay quay trâu cung chiên kê từng ở từ ai đặt nằm sát nhà bạn giang nam ấy đôi khi nên chắc sau mấy ba triệu ban ấy cứ cái trâu vô chìm này đằng tụ từ ở tràn ai đời dân lột từ riết dân ở riết hay chúng ta miền buôn hồ nè sạch từ bên đâu của con chơi mai hốt lô lôi bán này tìm phật tử thầm về cha kháng lần phật hồ lôi buôn bán con chơi tiết miền đất sọc ấy nè máu pí bệnh rương bảy giờ thẹn cầm nước bầm pí mình bàn lò chân nhiệt dùng bột bò đi sát chẳng lại tam thọ mật đa vấn tế còn đại thà đam nhà từ bờ sông chẳng lại những lẽ tham ăn nhầm cả tham ăn gì vậy chân cùng bàn chết thà chân cứ tự nhiên khang cai đó vui dân miền bù là hốt anh đang coi chuyện đẹp bầm phai bột sát nạt đây nữa kịch bị cha nà mờ สมัยประซองยืนปิดดามสมัยประซองกระเดจูนแอดเนาะเมนแต่ประซองกระเดจมุ้ยเต้ประซองอังสมัยนู้ขนมมาอังมาอังเชฟเพียซาผมมุ้ยผมเปิลสมัยประซองกระเดจเชฟผมใบเพียซาสมัยพูดแต่เชฟผมเปิลเพียซามุ้ยมุ้ยสติอาจปรากาบานปลายสังสกัดสติอาจใหญ่บานนี่คนไทยลูกมันพลิกล้วนทานลูกคิดใส่จำได้วิจิตรบอกประซองลูกเต้าเชฟเชียงก็ห่อนี่กมฟื้นดึกสัตว์ปลาเขาตุ่มเม็ดโปรตีนปลายเฉยฉะนั้นยังเรียนข้างกลางบ้านบนแต่เรียนต้องเว็บบ้านจำแนกตัวดอลกางีสับสายถึงเจียดเยิ้งสับสายถึงศาสนาเราเลยไปพบโลกแล้วบาร์ปปอนอินเทอร์เน็ตดับบูดิสม์หรือก็ดอมาทิชิงดอมาทอกไอจังเต๋ออันนั้นต่างเป็นสมอลขมายนะมุ้ยเฮียนเยอองเลยเอาไปพบโลกก่อนนั่งไอเด็กยังทายเรียนแต่ทัวร์เต๋อใส่กมเรียนนั่งเบิร์นเยเพื่อสาสมัยแกหาตุติแทนิยมหรือก็เจ็ดจึงเอ็ดจึงอ๋อหรือก็การประกันแต่พลูได้ครูในดาวมวยดาวเป็นเมียนไงบ้านดอลการน่าจำแนกดังตูเตอร์บานติดกลุ่มนึกมันตุเลี่ยเฉียนนั้นขณีฉลาดสมานันเนี่ยเรียนทัวร์ไงอัดเฉียนนั้นขณีผู้คลายบัตรกับอะไรคลายกิโยมกมอดอ๋อแต่เหมือนนึกเมียนจำแนกดังฉลาดเกมคลายบัตรบ้องเตะไว้ไว้ขนมลูกเหมือนเมียนสำหรับนะเนี่ยเตะโอ้ยแต่เมียนสมาร์ตเพียบฉลาดเกมคลายบัตรไอ้ตรงอ๋อกีบต้องบังการชนะได้ทำไมเตี้ยนั่งจังหายเรียนอย่างน่าเต้านักนองปศาสนานี่ยิ่งโยมมันอาเลิกทายอย่างน่าอ่อยเต้ายิ่งใหญ่ตามทั่วบ้านนะโดยเปรียสมัยสามปุตสันได้อย่างปีสักแค่นุตริยะสักแค่นุตริยะคือจิตการศึกษาดอกปุ้งพวกมันอาเมียนการศึกษาไอ้นะภาษาโดยมันสู้ท่าเต้าหนึ่งนะประมาณเนี่ยดาวตัดดาวหรอไงเนี่ยบัดสู้เนี่ยเรียนทุนสู้เนี่ยเป็นเรียนทัวร์หรอไงเนี่ยดาวตัดดาวบ้านประมาณเฮ้ยกระนั้นตัวเตสนาคือตัวมันซ้อมเทอมบุกสวนพนังทำไมเคยหยิ่งย้อยนั่งคลับตะกี้ไฮฮอมคลับตะกี้เลิกตำกลางตัวดอลกี้ขนาดตัวบานสูงติดมุกมันสูงพอนั่งสู้ทับบานสักแค่นู้นแต่ระยะมาไปนะยังขมิ้นอ่ะนะดังเจียงครูนยังเตะตามทั่วบ้านเปรียสมัยสามปุ๊บสมัยท่ามันเรียกปีเคาะแตงหลายการศึกษาในขนมโลกนี้เมียนมันเหม็นทำมันเหม็นเต้โดยจิตศึกษาสลับปะศึกษาวิจัยมนต์กลุ่มหรือก็ศึกษาใส่ดับใบบานตอบสมบัติใส่เนี่ยปัญญาการศึกษาโน้คือจิตการศึกษาถอดเทียบศึกษามันภาษาศึกษามันประเติร์ดับใบเสด็จสงบสงัดรีไอการศึกษาในขนมไตรศึกษาเนี่ยมีสัลสมาธิปัญญาตืบจิตการศึกษาภาษาตามปุ๊บเปลี่ยนนั่งเล่าแต่เติร์ดเปลี่ยนนั่งเล่าแต่เติร์ดจังนะคือภาษาแม่นผู้ประเตอร์ดับใบเสด็จสงบสงัดดับใบจะกามดับใบเป็นดับเปลี่ยนปนแต่เปียเต้าอย่างนากระดอยใบยื่นได้มันดอกโกดาวเปียนุปัจจัยอัดไปยาวด้วยดับเปลี่ยนอย่างสูดับเปลี่ยนเมียนเปิดอัดเมียนสูประมาณเนี่ยดาวดอกคืออัดด้วยทนายมือเดียวทนายตึ๊บยื่นเป็นดาวแทนเตวได้เนาะหรือเมียนก็ปนแต่มันดึงโยมมาปราอัดกัดสูทางการในยุคปีทนายมือบอกเตวได้นั่นมีประโยชน์จังอาจประเดิมเปียไว้เด็กติดตุ่ยแล้วกรมตัดดอกกรมปูพนมมุ่นไปตัดดอกเชิงพนม
chẳng bàn đẹp đạp thôi dù dù đạp mặt tê chẳng tê đạp bà nó còn đạp tập biện bỏ mặt đạp tập biện là biên ấy ấy vấn đề còn mình đăng thay ca và can biện thì dây nắng này cứ chỉ ca và can thế nó sầm đuôi để nhôm nè xuôi trong còi mình đó và đăng cho miền sầm đuôi chờ anh tiết thạp bỏ sầm đuôi tam Facebook không ở bàn bỏ tam ở thầy nhôm xây mà nẹt xuôi và kén xây cái đo lộ miền tô ấm đăng và kén ấy đặt mình chỉ ba tê tu sạp hay sầm đuôi ti buôn bờ sông miền bờ sông xuôi mình đăng ông cô lìm miêu sầm lạp mình đâu chơi nè hay tờ vấy ban chỉ mình tờ tua ba và cắm ní trâu bị vô chơi nên ban hiểm nè lực ở tia ho ở nghi ở tia ho thà miền bờ rạch mình nè sầm lạp kê chơi nè tạm bớt quạt nắng trâu chọc cục ở môi chỉ vật nè tia ho chẳng á vấn đề sầm lạp kê hơi tức bị bệnh ngày cõi quạt có sầm lạp đại tử suy thay bên chập bên nào đại cục tiệt miền ban đây thật quạt ở tô hề miền có bờ tây ngọc đại nè ban sẽ vô tận đạt tô. Giang Nam Minh ông cù liềm miêu gọi đôi khi bao mình ban sầm lại miệng phò tế. Trâu tờ thẹn rượu chuyện Nam mùi mình thế mình à chứ mà ai rượu chứ. Quấn tái cam để cho tụt cặt bắt đạch nụ bụi cái nòi ba giờ phum nó cứ sau ta bắt tỉnh mẹ. Nàng ai chặt tụt tha chìa cắm hay tha úp bạch chê tất cả cắm cho tụt cặt đạch bụi nó rượu bụi phải bụi ấy bắt đó. Nàng chẳng thấy có lục phải nập tiền đâu đó phải nập tiền ấy. Miền chỉ vượt đến nay sầm đẹp thẹn rụa tiết rứa nó nguyên chẳng ảnh hay mà giang tiết vị bạc cam lốt miền hai hai đại tá miền hồ hai tiếp tục bắn cứ cục bay có ba bay ấy nóng nắng miền tại miền ấy tịch hạ thọ một về tận địa cam vô cam bây giờ ở phó tam tận hạ cả miền tịch hạ thọ một về tận địa cam miền úp bộ ba chữ về tận địa cam nâng áp ara ba địa về tận địa cam đòn đa cam để thưa nâng bây giờ ở phó bay tận hạ cả nâng để mùi tiết chia hào sẽ cam chúng cam để ao phơi miên bấy, ao phơi mà giang tiến nữa, cứ cục bay cái bao bay vậy nóng, anh nắng, ao bay tụt bắn cái đốt chọc tia on nữa, anh nắng tất thẹn thầm một về tận địa cam à, ai bị chăm tật slap, bờ sân mình toàn ban sao ta phát tận mẹ tết, úp bắp chỉ về tận địa cam rồi thẹn rượu à, hay mình ta bị thẹn rượu hay cắt đau, sau tụt về tận địa nó không chỉ vật nắng áp ra phải về tận địa cam nó không có vật để cả chăn đo để biết vấn tế đó là việc ở hạ cái lãnh cao đấy nè. Ở hạ cái lãnh cao tới tôi tìm ở phần này tiệt. Nâng chân ảnh. Hay nhôm trong cái xua bị thả trọc nông lúc trọc ở vấy bà xa chiên kê. Trọc bà xa chiên kê cứ sự thiên á. Để xa mẹ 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 ai thông chuyện kê trong lốp anh đang sạch lời dừng cho lúc bên lốp bờ dây bị lốp nên chỉ vật nít nó không tu riêng cái cứ chặt năng ai để chỉ thầm mà chỉ thầm trong cái ở sầm rạch từ chỉ giang nà còn tại tụ bay chỉ chặt thộ chặt thầm giang nà cả đòi chớ trong cái sầm rạch cả bà cả đòi chớ bọn ao dưng tục chặt nó không ẩm nai khuôn đối bọn sầm đai thà mà nếu bị khọt từng lái cho nẹt thằng lái cùng nơi không ẩm nại chặt cho tục chặt không ẩm nại khuôn khuôn thông tin này cứ trang miên sạch tệ sang bệnh trình nhẹ nó chỉ nẹt cực đồng hơi ca bật căn hay nâng ca cho kiểm bệnh ca bật căn nó dân pra bệnh miên này chẳng bệnh dịch bật căn đòi tật thể ca dồn khó nâng có hào tập bệnh bật căn đài mùi tiết ca chập thân nạ chập tô chập cùng khó nâng có bật căn đài đó là ca chọc chùm bẹt, anh ấy cứ đòi hôm nay lộp hẹt. Ca chọc chùm bẹt, anh ấy thua cứ lộp hẹt vào. Ê lần này, thầm ai chôn mà nó không xùm nô để cái xua tăng Facebook của bạn khác. Dù bà chôn dâm sụp hẹt, xua nhầm cả nà xùm cùng đồng chàng cổ rú. Xua thạc ta cắm đại dương của bật lõ, rưu cầm mân lõ nè. Ai chlong đồng nhạc đợt tì bàn đại đợt tì, bàn nhạc lúc mình ăn đồng mô tình nhạc dốt hơi vì ai chlong tổ côn đưa nhiệt bàn đại đợt tì. Tâm bất cam với mình ai chlong bàn tì. Được đại chẳng á, ai dạ tao mà lần xa một thai dạ tầm mê và khá tự tệ. Chẳng hạt mọc ẩm bị đại, ná vì xí đại nô ai. Có bình tệ,
ti pul របស់វាគឺវាត្រូវសាយភេទៅទៅលើអ្នកណាដែលធ្លាប់សន្សំសេចក្តីអាក្រក់ជាមួយគ្នានោះឧទាហរណ៍ថាយើងកើតមកចឹងទៅហើយកូនយើងក៏មកកើតជាមួយត្រូវយើងមានទុកអីកូននឹងក៏រួមទុកលំបាកជាមួយយើងពីព្រោះអំពើអាក្រក់របស់យើងយើងមើលទៅហាក់ដូចជាអំពើរបស់យើងពិបាកនឹងវាសាយភេទៅដល់កូនក៏ប៉ុន្តែកូននឹងវាមានបាបឯណាមួយត្រូវមកទទួលជាមួយគ្នានឹងឯងនេះប៉ុណ្្នឹងឯងទេវាគប់ជួនពេលគ្នាបាទអីមួយទៀតសំណួរទី2គឺយុវជនស៊ីវស្វាយពេជ្រមាន2សំណួរសំណួរទី1បើនិយាយកុហកដើម្បីសង្គ្រោះជីវិតមួយតើមានបាបដែរឬអត់ហើយទី2ការរំលូតកូនមនុស្សជាច្រើនមានទស្សនៈថាការរំលូតកូនមិនមែនរលូតដោយឯកឯងហើយគួរនោះក៏មានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់នឹងសុខភាពល្អហើយមិនប៉ះពាល់ដល់សុខភាពមេដាឡើយនឹងត្រូវបាបនឹងគាត់ថាទស្សនៈច្រើនយល់អញ្ចឹងហើយបាបទាំងអ្នកផ្ដល់សេវារំលូតនិងអ្នកឲ្យគេរំលូតខ្ញុំប្រកាសណាយល់ឃើញថាវាមិនមានបាបទេថែមទាំងបានបុណ្យទៀតផងចំពោះទ្រពប្រសិនបើធ្វើចំពោះពេទ្យប្រសិនបើធ្វើឡើងដោយប្រយ័ត្នដោយស្ម័គ្រចិត្តហេតុអ្វីព្រោះម្ដាយនោះច្បាស់ជាជួបនៅសម្ពាធច្រើនមិនខានបានជាសម្រេចចិត្តរំលូតសេអាត្មាអានតាមសេសម្ពាធទាំងនោះមានដូចជាកត្តាជីវភាពខ្សត់ខ្សោយមានគុណយុត្តិពេកត្រូវដៃគូបោះបង់ចោលអាណាព្យាបាលនិងសង្គមក្មេងស្រឡាញ់គ្នាជាដើមអញ្ចឹងពេទ្យបានជួយសម្រាលការលំបាកបានច្រើនតែបើទុកកូននោះឲ្យកើតមកច្បាស់ជាមានបញ្ហាច្រើនដល់សម័យខ្លួនព្រោះនឹងសង្គមមិនខានចំណែកឯម្ដាយវិញខ្ញុំកណាមិនដឹងដែរហើយនេះសួរនឹងយល់ថាមិនបាបទេណាវិប្រលដោយគ្រូពេទ្យអីអញ្ចឹងជួយស្រួលបកសំណួរទី1សិនគេថាកុហកដើម្បីសង្គ្រោះជីវិតចេតនាដែលយើងចង់សង្គ្រោះគឺជាបុណ្យដ៏ពិតប្រាកដព្រោះឃើញអាណិតភ្លាមណាអាណិតគណៈអាណិតណាបុណ្យណាករណាចិត្តកើតឡើងប៉ុនរូវិធីអីមិនឃើញក៏កុហកទៅអាកុហកហ្នឹងបាបបដ ாய் វាផលខុសគ្នាមិនអោយច្បុកច្បល់គ្នាតែហ្នឹងកុហកវាក្រំតែចេះកុហកអោយគេខាតប្រយោជន៍បាបច្រើនកុហកអោយគេមិនខាតប្រយោជន៍បាបតិចតែថាកុហកបានបុណ្យគ្មានទេអោយទៅពាក្យតែកុហកព្រោះធ្វើអោយគេវង្វេងការពិតប៉ុន្តែវាមានទោសតិចមានទោសច្រើនប៉ុន្តែគណៈពេលដែលចិត្តអាណិតហ្នឹងគឺជាបុណ្យដ៏ពិតប្រាកដសំបីពាក្យពិតក៏ដោយពាក្យពិតបើនិយាយដោយចិត្តអាក្រក់គឺបាបណាឧទាហរណ៍ថាពាក្យហ្នឹងពាក្យពិតឧទាហរណ៍ថាម្ដាយគេស្លាប់ហើយយើងប្រាប់ប្អូនគេប៉ុន្តែក្នុងគំនិតយើងហ្នឹងចង់ប្រាប់មិនមែនចង់ប្រាប់ដោយអាណិតដោយអីគឺចង់ឲ្យវាពិបាកចិត្តអត់ប្របាក់ចិត្តសាធុប៉ិនប្រាប់ពេចបាបពាក្យពិតអញ្ចឹងបាបអ្វីៗសម្រេចនៅលើចិត្តបាទនឹងនៅក្នុងវិន័យ3ដកអីក៏ហក់គេដោយសង្គ្រោះសន្តោសសំណួរទី2ស្មើជាមើលម៉ោងជាច្រឡំមាត់រំលោភកូននេះតាមសំណួរលើកឡើងថាវាអត់មានប៉ះពាល់អីទេបើទុកកើតមកដោយសេរីហើយប៉ុន្តែទុកវាប៉ះពាល់ដល់សង្គមច្រើនទាំងស្រីត្រូវគេធ្វើបាបឬក៏មានដៃគូទៅចោលបាត់ទុកទៅខ្មាស់គេហ្នឹងហើយម្ដាយក៏ថាមិនដឹងទេមិនដឹងទេណាហ្នឹងក៏មានអានគាត់ទៅពេទ្យនិយាយពីពេទ្យជួយរំលូតនេះក៏ថាមិនបាបទេអាចបានបុណ្យទៅវិញពេទ្យនេតិរបស់ពេទ្យគឺសង្គ្រោះបងណាសង្គ្រោះមិនមែនសម្លាប់ទេនេតិរបស់ពេទ្យទោះបីជាសម្លាប់ដោយចង់ឲ្យគេបានសុខក៏ដោយក៏នៅតែបាបដែរឧទាហរណ៍ថាគាត់ឈឺពេកពេទ្យសុំថ្នាំពេទ្យដាក់ឲ្យខ្ញុំទៅបដ ாய் ដែរនៅតែបាបឈ្មោះថាសម្លាប់ទៅដែរតែទម្រាំតែកូនក្នុងពោះយើងមានបានទៅស៊ូវិញណាតែថាបានបុណ្យហ្មងយើងជួយម៉ែប៉ុនយើងធ្វើបាបកូនហ្នឹងទៅសួរកូននៅក្នុងពោះមើលវាព្រមអត់ជាឆោតចឹងណា
Vì nhiệt nhôm nó không phải đăng thở ở lâu cái chết vô chứ nhỉ. Hay bởi dân đăng với tao dân kết thảm mắt ạ. Át ta năng ổ phẩm mạng cạch thỏa ná. Với khuôn ai em ổ chữ ổ phẩm mạng mà. Toàn bàn khơi và lưu thằng ấy cái vô chênh ba đấy. Dân kết thảm mắt ạ. Vẫn được không lẽ cả nạn chứ. Vì họ thay dân đua lúc thằng ạ trả cho. Hay bởi tục mình vẹt cạch vô cô nâng chinh tế sạp từng pi nẹ tầm ở đó. Sạp từng pi nẹ. Tại bởi vẹt vô cô nâng. Cô nó có việc sạp nông phố đó. Rồi có việc cổ thân ai bị chiếm trở anh bê giấy. Mà đài nâng mà ai nâu rùa bàn tế bà tục cô nâng. Bởi vì cô nâng chính ai xung cổ mà đài bàn. Chẳng vẹt vô cô chính. Mình mên vẹt xung lạp ấy. Cứ vẹt xung cổ. Vì cổ đang đặt sạp ấy. Cô nâng đang đặt sạp ấy. Đang đặt sạp. Chẳng bờ vẹt chui bàn mùi. Tại bàn mình vẹt sạp từng bì. Anh ấy tự mình bác vì cổ ở mên chia tình hạ xung lạp. Cứ vẹt đôi xung cổ. Ấy cho anh ấy cố nuôi miên thật ấy vì mẹ khổ thân ấy vì ấy dân về vô cái này chính đầm bay ra xa kia tự vô mặt đáy bao tầng ọt cái này nâng ấy. Miên bệt mùi nó sọc thầm án nó và lụt côn kê chờ anh bệt tân bệt liên ọt hình trên như tế khả lành tế bánh. Cô nói chìa khả lại kìm toàn khơi một lưu thân ấy tự vô kê chính. Nâng ấy, nẹ riêng bệt mạch mà cùng riêng bệt chồng cái này nâng ngơ. Bạp chờ nà. Bởi giai bởi vô là tư dân. Tôi khôi cái này chứ khôi cáo đó hãy ở tôi tôi khó trở cái này nâng ấy để bộ thuật chứa nó trở đạch sơ để xa ca lũng bạ khăn của xùm lạp kê hay nâng chỉ vật mà nốt ná côn dương tí nà cọ bà phân mát khá với mình đai xùm lạp côn với đấy mà anh dây đó rưu nâng dây dây khá nâng mẹ mẹ sạch lọp ấy vì cổ xùm mày muốn mình bà đạp ca phê ná mình thân nằm ca phê ná mà sớp sớp tôi mẹ sọ phì bay nó sao chuyện khà và bản mãn mà được hiểu nè. Thật sự mai Pol Pot sầm lạp mà được mến vẫn là tàu miền mai sầm lạp cô nên sầm mai Pol Pot. Thật sự mai nít mai sầm lạp cô chờ mình tên chân mình được sầm mai nít sao chuyện sầm mai Pol Pot tiệt. Anh thì dân mơm khởi vấn tới chi vật miền này ta, ban giặc khăn miền này ta, chi vị tân tri miền cục còn đừng ở mình nữa. Thùng chuyện sầm lạp cô mũi thế khăm hiền vay tuôn mũi đấy, khăm hiền vay cài mũi thế bên hiền sầm lạp nữa. Chỉ vật khăn ông năng cư chỉ vật mà nó hay lô ta nào khăn ông khuôn dân chìa bụi bạc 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 vẫn cứ tham mây tấu gầm dạp ấy. Và đàm liêng liêng tầng lai phương ná. Vì giặt khuôn. Hay bầm miên hơi liêng bóng kê tử vô tư xa côn dân. Hay. Mùi tiết. David mía. Nhưng cái ná xù thá. Hẹt ấy ban chỉ bạc xa mà nạ cô đóm. Mình bóng búa. ស្ត្រីតាមពិតព្រះអង្គឲ្យបួសតើប៉ុនយ៉ាប់ស្រីស្រីខ្លួនឯងហ្នឹងឡាយតាមៈកយេឡាយតាចង់សុបាយទៅឈប់បួសអត់ទៅដល់ឈប់បួសអត់ទៅវាអស់ពូជអ្នកបួសស្រីស្រីដល់ពូជអ្នកបួសស្រីស្រីទៅបួសមិនបានទៀតមិនយល់យល់ទៅពាក់បានណាហ្នឹងចឹងឯងអស់យល់ហើយពូជអ្នកបួសស្រីហ្នឹងតាមពិតមិនមែនមកពីព្រះអង្គមិនអោយទេព្រះអង្គអោយទៅដោយជាបតិកោតមីស្រីដល់បួសភិក្ខុណី bởi sát tầng 4 phí khổ phí khổ nấy bà sọ bà sĩ kà hay cả bố nâng mến chè bịa chì vô tế đọc bố khá nìa hãy đọc sầy sầy nâng là dù dù tớ kì chêl cổ rục thô vì nấy ở lây tà mạc kì dê ở lây tà sạp bài tớ lên nông nẹ bố nẹ bố môn môn của sụ cột ớ nẹ bố khá rơi ớt bố ớ hà nghe sọc khám ai dân chết ớ nẹ bố khó tí ra chè nông nẹ sạc ở nẹ chè chè nẹ nông nẹ sạc ngay phơ ô bà chè mùi mũi vừa đọc ở xa ấy nó hay bình tích sẵn tích sạc bình tích ớ tí ra คลายទៅជាប្រទេសជប៉ុនคลายទៅជាប្រទេសកូរ៉េកាន់ពុទ្ធសាសនាអត់មានអ្នកបួសទេអឺហើយមួយទៀតអឺចិត្តដល់មកហេញមករាសួរថាអឺយុវជនឧបសាសហេញមករាសួរពាក្យថាសោតតែបតិផលមានន័យដូចម្តេច การยังสู้อันปีพอลไปตรึงนึกดอลไฮบอกว่าแต่เป็นจีเปียในขนมอะไรอย่างแม่อะไรอย่างพอลนะเมียนปุ่มใบเมียบุ้นพอลบุ้นสาวตาปัตเตเมจีกุศลสาวปัตตาปัตเตพอลนั่งจีบีบ้าจีพอลสักเตียเกมีเมียจีพอลจีกัมจีกุศลกัมรีสักเตียเกมีพอลนั่งคือจีพอล จีวิบะอันนั้นเกี่ยมิเมะอันนั้นเกี่ยมิพระอรหัตเมะอรหัตผลให้เดาสาวตาปฏิพลนั้นยิ่งเราดังลำปีสาวตาปฏิเมะสาวตาปฏิเมะนั้นคือสาวตานั้นสาวตาอะไรนี่แปลถักใส่ใส่กาดอลในใส่ในเมะดำบงชั่วท่าสาวตาปฏิเมะ
chỉ chất đai bỏ hà nơi kế lê chất bỏ hà nơi kì lê hay đào tư sao ta bà tịp hòl nâng ọt miên bỏ hà kì lê thế kạt làng máu chìa bà đệ bà sử thị bỏ hà nạ anh ý ủ tì hòn chìa hòl nâng viên mình mên hòl đôi chìa vị bạ rô bò phụ kama và chả rạ rư gà rù bà và chả rạ tì hòl chìa ở tì hòa việt cát ông không chui chìa vòn chìa bùi khá nế chất nâng sốt tà miên tu nâng tì bỏ hà kì lê đôi khá nế ủ tì hò thà dưỡng đào châu thuê tiệt bì nẹ nẹ khẳng múc bạc thuê dù đáy bạc rung thuê châu tử đào châu tử hãy nẹ khẳng khói đào châu chỉ mùi khả nịa đáy đôi mình chạm bách rung thuê thì mình đây thà chỉ nẹ tùm nế sửu đầy xa tại nẹ muốn rung rùi hỏi dân nam mình kỳ lá được khả nịa chân đôi chỉ mịch hẹn nâng trâu cùng chạm bóng đầy xó tạp bà tầm mẹ hỏi đôi tầy xó tạp chất mũi đuông thuê cát bần tọp khả nịa nâng bồng rong nâng cầm chặt bằng nơi mình chặt tự thể năng đấy, vì anh mình chặt tự thể, xem là cầm chặt tiền chẳng tầm này là mong tới tới mua thập hòa từ tuột hòa được nghiêm để mà đón tự, nên là hơi yon vị đấy, xua tha nếp biến biến pi yang, ta bây giờ xem là sam put châu can nếp biến mùi nè, vợ ông châu can từng pi nó về vợ ông tra đắng mua thập ba được sao ba thì sẽ sẵn nếp biến, cứ nếp biến cái này họ vẫn là sáu khăn cứ chỉ vật này. Đó từ bộ ông bà rạy nập biến, ổ chỉ về tứ, chứ mô tha, ảnh lúc ba thì dây sạng nập biến là thiệt. Mùi trong rõi bị khổ, thông mô thanh bình nơi cầm chìa cớm. Xua tha, nập biến nâng ảnh, hay mùi dụt mà giang tiết, xâm nang nâng cầm nít, ta ná cạt mùn. Cầm nít ní, a chìa cổ xo là cam, rư cơ a cổ xo là cam để dưỡng sáng, rư ấy cơ sầm náng cứ chìa ở vấy để cạt lãng khu ca sàng, dưỡng ai để bàn thà cầm nít nâng cạt mùn, bất biệt trâu sầm quan khá nìa, miên pê vừa liên nâng đọc ra vên chai to tự tiết, vì bố nâng pê đại dưỡng cạt lãng, cam đại trâu ôi phòl nâng việc biệt bọn cam ở tây tạ phóng, cam bà chìa bọn phòng, cầm nít đôi khá nìa chẳng này, cầm nít ở tây tạ phóng, cầm nít bà chìa bọn phòng. Sầm bát để trâu bán, mà nuôi dưỡng trâu bà khóc đôi sầm bát bốn, tìm mùi cả tệ sầm bát, trâu bà đại sản thị chìa mà nuốt tìm bì. Ủa bà thị sầm bát trâu mê là vì dự vẹn cục cron, hơi nâng tìm bấy, ca là sầm bát chú bà tê chìa mùi nâng ca bê về lia sọc xoan tìm hiếp, nâng tìm bốn bà dô kẹ sầm bát. Bà dô kẹ sầm bát nâng bì nơi không cùng nít tà đạt. Chẳng vì vô rô khá nê tì à xài khá nê tù vinh tù mọc sầm nang ọt cùng nít bạn đang cho xong cuộc đoàn lập về lý lưu lúc khoa khát dạng ná xông thay ra nụ thay ra nhìn nhóm bột ở bò đi sát khăn tây ở phê tố nì dây chẳng ổn ní cư nâu khăn ngô bầm nón xa lãnh cổ rụp bà bút sát nà nâng chọn ai kà tăng mòm ní bà sát thom nâu khăn ngô sọc dương tiền bà bọt ní kà cổ rụp bà tì bạch tiền ổn ní nâng xông bà cô lưu tư vật sự bình đẹp xông ảnh mô tà Kim kana som cho room trade or anamotani, chimu nang magosal. Tanat tamati and the bottom chakru, the band patin kanong retray, tangai, biro, piranoid, kai sarab, drown and tangai sock me pong there. Kia, chong krai, nick kam of tea, kyam kanat map here som, or pokun, nang or kuna, chimpo, a terra and a terra, group group on, dial. Miền ca khoa khoa năng căn ở chân tệ của bố khả năng ca tạm đàn sạch đạp rõl ca mở thị đài sai bình tọc tòa rõ bọc lùm chạc rù vệ trả bà nhỏ sản sử trì chỉ trong cây mì phong đáy khả nhông kena xôm áp chia sai rõl cầm hóa khách khuôn đài cạt miền khả năng ca được tù nơi bộ phòng tù lý sát rơi cực ca xôn tạ đề chì mùi năng thể ra nơi thể ra rơi cọ bột bò lý sát miền ca khách khuôn xôm áp chia sai xong tôi kết bọn cử xa đất cả tầm bì tham mặt tiền khả năng để trở nên đào tôi cả nà con chạy bà thầy ra nà thầy ra cực cực bọn nhiệt nhôm bụt bò đi sát cực cực mạch cho thán xong tôi tuôn bàn châm này nè tham mặt tiền tục đạc khả năng sân ta nâng tức bà tê xâm ra chia bà giao bàn bàn là sức đầy sọc khả miên bà bà là hốt tò điện tế xong ạ nà mô tà ni bì ca mưu thi rồi bọn lộn chạy cực cực khả năng để trở thầy nế có một đào tì bình chấp xôm bà thê ra nô thê ra cực cực bóng nâng bút bà đi sát nhận nhóm cực mạch cho thán rong chăm sát đạp nâng cả bọt sài xâm nô riêng rõ về trái tháng ngày sốc nâng khăn ông sắp đá cực bánh tỏ tiết khăn ông ở các bên ích nhóm cực nạp thập hiếp xôm thơ bọt mạch ca cực nạp thoại bóng cùng lia nâng châm rán bồ lia